Viva juventude Loriku Asuai! Viva juventude Loriku Asuai! Viva Timor-Leste! Loriku Asuai, Loriku rai-na'in, semo lemo-lemo husi knua ba knua, iha rai lulik Timor-Leste. Timor-Leste ita-nia rain, Timor-Leste ita-nia horik-fatin, Timor-Leste ita-nian, ita-nia rai lulik, ita-nia rai santa. Iha loron 12 fulan Novembru, juventude Loriku Asuai kumu liman, lian ida, hanoin ida, asaun ida, aten-brani husi Igreja Motael, hakat ba semitériu Santa Cruz, hakat ho domin, hakat ho unidade, ho hakat ida, hakarak ida ba ukun rasik an. Ukun rasik an ne'ebé sosa kotu ho sakrifísiu. Ukun rasik an ne'ebé hakerek ho ruin no raan. Ukun rasik an ne'ebé homan ho terus no susar iha liman kro'at Indonézia nian, iha kbiit ukun estranjeiru nian. Iha loron ne'ebá, iha tempu ne'ebá, foin-sa'e timoroan, feto no mane, otas nurak, iha vizaun ba ukun rasik an. Foin-sa'e timoroan sira husi tasi feto no tasi mane, rai-ulun no rai-ikun, husi Jaco to'o enklave Ambeno, husi Costa Sul to'o Ainaro, hakat ida, neon ida, fiar ida ho espíritu nasionalizmu no patriotizmu, oferese an ba objetivu hamutuk ida, liberta territóriu nasionál husi ukun rai seluk nian. Ohin ita halibur fila fali malu iha ne'e atu komemora ba dala 30 masakre Santa Cruz. Iha fatin ida-ne'e duni, ita-nia juventude sira, ita-nia oan mane ho oan feto sira, sira-nia raan suli hamutuk hodi fó testemuñu loloos, maibé mós moruk tebetebes ba komunidade internasionál katak povu Timor-Leste hakarak ukun rasik an. Masakre Santa Cruz, momentu trájiku iha istória Timor-Leste nian. Masakre Santa Cruz, momentu sádiku ida iha jornada luta timoroan sira-nian. Basá, iha loron no momentu ne'e, sai momentu sangrante ida, sai momentu kruél ida iha Timor-Leste, iha dalan naruk ba ukun rasik an nian iha mundu nia matan. Timor-Leste triste, Timor-Leste neon susar, Timor-Leste tanis, Timor-Leste lutu nasionál. Iha tiroteiu bárbaru nia leet, entre kanek no mate nia klaran, lenta kámara jornalista britániku Mark Stahl konsege kapta no grava lalatak joven timoroan sira kanek mate iha rate Santa Cruz, iha situasaun difisil no kompleksu nia laran. Jornalista Mark Stahl sakrifika an hodi leno no grava hahalok brutalidade militár Indonézia nian, ikusmai konsege fanu mundu nia matan, loke mundu nia hanoin, hodi ko'alia kona-ba timoroan sira-nia luta no mehi naruk ba ukun rasik an. Raan fakar iha ne'e, iha tinan 30 liubá. Hafoin imajens masakre Santa Cruz kapta husi irmaun Mark Stahl to'o iha rai-liur, maka opiniaun públika internasionál muda kona-ba situasaun iha Timor-Leste. Hosi ne'e mak movimentu solidariedade internasionál ho Timor-Leste sa'e liután no bá beibeik, ho envolvimentu maka'as husi diplomata no ativista timoroan sira iha diáspora. Masakre 12 de Novembru mosu kauza husi juventude Loriku Asuai, Sebastião Gomes nia mate. Tanba kilat musan Indonézia nian, Sebastião Gomes lakon vida tan hahalok okupante ilegál Indonézia nian. Nune'e sunu no provoka joven sira-nia fuan no konsiénsia, la ta'uk kanek, la ta'uk mate, la hakiduk ba presaun, baku hirus-matan, defende povu no rai ne'ebé sira moris no hela ba husi sistema ida nia podér. Iha tinan 30 liubá, iha istória no memória Timor-Leste nian, rai ne'ebé timoroan sira haree loro-matan, fitu no fulan, iha loron no kalan. Iha dékada sira liubá, iha ain-leut luta Timor-Leste nian, fatin ne'ebé timoroan sira haree foho no tasi, sente manas no malirin husi kbiit natureza nian, nakfilak sai infernu, riil ida iha rai, nakfilak sai fatin dadur, terus, no mate husi timoroan sira rasik. Foin-sa'e feto no mane, ho otas nurak, balun hetan ona no balun kontinua lakon to'o ohin loron, husi família, husi kolega no belun sira, husi ema hirak ne'ebé sira hadomi no mós husi rai ida-ne'e. Tinan-tinan iha kalendáriu Timor-Leste nian, iha loron 12 fulan Novembru, timoroan sira ne'ebé sei moris, jerasaun foun, selebra loron istóriku no importante ida-ne'e, hodi fanu nafatin jerasaun foun sira-nia neon, provoka nafatin jerasaun foun sira-nia hanoin, atu banati tuir espíritu nasionalizmu foin-sa'e Loriku Asuain, refleta valór foin-sa'e 12 de Novembru, hodi kontribui ba Timor-Leste nia futuru, iha loron ohin no loron aban ne'ebé mak di'ak liu. Asuain juventude Loriku Asuain. Ohin ita mai halibur iha fatin ida-ne'e, atu valoriza liután erói no mártir sira-nia memória. Liga liuliu ba sira ne'ebé brani halo manifestasaun iha 12 de Novembru 1991, hodi afirma ita-nia mehi koletivu, ukun rasik an perante komunidade internasionál. 12 de Novembru konsagra ona husi Estadu nu'udar loron nasionál juventude nian. Ho komemorasaun ba dala 30, saida loos maka juventude tenke halo no oinsá banati tuir espíritu 12 de Novembru nian to'o ohin loron. Loron ohin, ohin loron tinan 30 ona. Haree ba kotuk, refleta ba memória, kanek, mate, terus no susar. Nu'udar sakrifísiu no sofrimentu lerek ne'ebé joven timoroan sira hetan. Ohin loron homan ona liberdade ida, manán ona ukun rasik an ida, hodi sai orgullu nasionál ida, husi jerasaun ba jerasaun, tanba foho lulik, ramelau, kablake no matebian, rai no tasi, sai tebes timoroan sira-nian, hodi hanaran Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Se iha tinan 30 liubá, ita-nia joven sira asuwa'in fó sira-nia isin ho raan iha fatin ida-ne'e hodi defende independénsia Timor-Leste nian. Ohin loron, imi joven sira-ne'e hamutuk fó liman ba malu ho ita-nia governu hodi luta hasoru Covid, inimigu ne'ebé mak mai atu oho ita-nia povu. Ha'u fiar iha imi juventude sira. Timor-Leste sai ona hanesan país soberanu ida besik dékada rua ona. Tanba ne'e joven ohin loron nian tenke aprende husi joven rezisténsia sira. Nune'e, hamoris espíritu foun, hamosu valór foun ho dinámika foun, hodi kontribui ho kbiit, kapasidade ho neon matenek, kakutak badaen ba Timor-Leste ida buras, furak no kmanek iha mundu nia matan. Ba joven sira hotu, 12 de Novembru nian, ne'ebé maka sei sai testemuñu loloos ba sira-nia maluk, sira-nia raan ho isin nakfakar iha fatin ida-ne'e. Ha'u husu ba imi atu kontinua nafatin sai ezemplu ba joven sira ne'ebé maka tuir imi-nia ai-fatin ohin loron hamutuk ho ita iha fatin ida-ne'e. Maka foin ha'u dehan daudaun katak juventude iha rai ida ne'ebé de'it, nia mak sai hanesan forsa motrís atu bele lori país ida ba oin, ba dezenvolvimentu ba oin. Viva juventude, Loriku Asuwa'in. Viva. Ohin, timoroan sira hanoin hikas masakre Santa Cruz iha kapítulu istória Timor-Leste nian. Iha tinan 30 liubá, fó hanoin fali timoroan sira hamutuk hanoin ida, asaun ida, haburas no hametin nafatin unidade nasionál, nu'udar kompromisu koletivu ida, hodi fó onra no omenajen ba timoroan sira ne'ebé halo ona sakrifísiu, lakon, terus no mate ba Timor-Leste, fatin ne'ebé kuda buah malus, fatin ne'ebé ita hela no moris ba husi otas ba otas. Foin-sa'e timoroan sira ho espíritu 12 de Novembru, hamutuk ita hakribi violénsia, lolo liman, kahe kabaas ba malu, neon ida, laran ida, fiar ida, haburas ita lisan no tradisaun, hametin fraternidade nu'udar maun-alin, feto-na'an, raan ida, isin ida, moris hamutuk iha uma lulik, knua lulik hanaran Timor-Leste. Maun-alin, alin-maun, feto no na'an, ho espíritu 12 de Novembro, hamutuk ita futu lia, unidade, tuir ita-nia lisan, banati ita-nia kultura, kultura hadomi malu, kultura respeita malu, kultura domin no dame, kultura nahe-biti boot, tesi lia, ko'alia lia, no hakotu lia hamutuk, katak moris iha ambiente pás no seguru, moris iha fatin hakmatek iha loron ohin, hanesan horisehik aban no ba nafatin. Joven timoroan sira, feto i mane, ita mak rai ne'e nia jerasaun, ita mak povu no nasaun no estadu ida-ne'e, hamutuk ita banati valór unidade juventude Loriku Asuain 12 de Novembro, hamutuk ita serbí no tane Timor-Leste, ho sentidu nasionalizmu, nu'udar timoroan, hamutuk ita liki kosar no servisu, tuir ita-nia kbiit no enerjia, sai solusaun ba kualkér problema ne'ebé Timor-Leste hasoru, ba Timor-Leste ida di'ak liu, prósperu no dezenvolvidu, hanesan rai seluk iha mundu. Masakre 12 de Novembro, lalenok Timor-Leste nian, trajédia Santa Cruz, matadalan ukun rasik an nian, iha ne'ebé rai lulik Timor-Leste, iha ne'ebé rai santa Timor-Leste nia lian, nia hanoin, husi tempu ba tempu, husi situasaun ba situasaun seluk, ne'ebé mundu la rona, ne'ebé mundu la haree, konsege halo mundu hakfodak, konsege halo mundu nakdoko, konsege halo líder mundiál sira tau sira-nia ajenda polítika, hodi diskute kona-ba Timor-Leste nia destinu. Masakre 12 de Novembro, lalenok Timor-Leste ba mundu. Viva juventude, Loriku Asuain. Loron ohin, trajédia Santa Cruz, nakfila kona-ba liberdade ida. Loron ohin, masakre 12 de Novembro, nakfila kona-ba soberania ida. Loron ohin, juventude Loriku Asuain, husik hela ona valór unidade nasionál ida ba jerasaun foun sira. Nune'e, ho realidade no valór ne'ebé juventude Loriku Asuain husik hela mai ita, juventude ohin loron, nu'udar eransa ida, atu ita prezerva no kuidadu iha uma lulik, knua lulik Timor-Leste nia mahon no sadia. Nune'e, dala ida tan ho espíritu no valór masakre 12 de Novembro, hamutuk ita halakon ódiu no vingansa, hamutuk ita halakan ahi-oan, roman loron foun, hamutuk ita hametin unidade nasionál, hamutuk ita serbí Timor-Leste, ho fuan moos, laran moos, ba Timor hotu nia di'ak, tuir erói no saudozu sira-nia mehi, ba libertasaun mukit no kiak, no garante prosperidade no dezenvolvimentu nasionál, tuir lisan tradisaun timoroan sira-nian, tuir ukun, bandu no hanorin timoroan hotu nian. Viva Timor-Leste.